Khulumkha Tripura North East TV no nai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk chwrwngno puilano norokno lamsogo Tripura North East TV channel ni phaisingtwi. Kha khlai norok jotono kaham kwrwngno tongbaina. Hinkhe tini norokni bagwi kaisa o jorani kok panda tubui phaikha. Tini o jorani kok pandani bisingtwi chwng chini Tiprasarokni phaisingo tabukni o wng tongmani jorao tamo tamo khlaijagwi tong chini Tiprasarokni against o. O kok rokno twi kisisa norokno swbai sukrubui saui khwnanani bagwi tinini o jorani kok panda norokni bagwi tubui phaikha. Hinkhe phaidi chini Tiprasarokni phaisingo tabukni o jorao tamo tamo somosya hai khe ba tamo tamo khlaijagwi tong. Puila chwng ek number chwng tabuk saimalainai. Puila ek number ni topic wngkha, lai thangnai tang salni horo chini paithak bubagra Bir Bikram Kishore Manikya bai swnamjak Nirmohol, hai khe ba twi jilikma. O Nirmoholni duglamno siniya nukya bororok, hai khe ba themrangrok. O Nirmoholni duglamno sokchaui rikha, hai khe ba hor sunui rikha hinwi chwng koktwmani bisingtwi saui mankha, khapani takhuk tei bukhuk song. Omono kaisa chini Tiprasarokni thani o belai kheno kha khammani kok tei belai kheno kha samani kok. Tamni hinkhe kusung kusung chini bubagra song borok o tongthar hai khe ba o Nirmoholno swnamwi kwlangmani chini Tiprasarokni laibuma hukumu, phiyaba tini a laibuma hai khe ba o tongtharno tini siniya nukya bororok, borok o dugano sokchaui rwkha hinwi chwng koktwmani bisingtwi swrai swrai khe saui mankha. Hwnkhe obono kaisa Tiprasarokni thani o, tam hwnai, bwkha samung tei bwkha bailaimung. Obo wngkha kaisa tabuk o Tripura hao kaisa chini Tiprasarokni phaisingo kaisa belai kheno hamya da hinai ba tam hinai hamya wngmano kwlaio hai diba? Kaisa Tiprasarokni mukumu hukumuno tini omo hai khe hor sunui rikha hinkhe, phiyaba omo chini Tiprasani mukhangno hai khe ba Tiprasani bosongnono abo hor sunui rimani kwlaikha. Aboni bagwino chwng belai kheno uansugwi naikha hinkhe chini o Tripura dopha hai khe ba o kungthai bara hinjaknairok o jorao chwng belai kheno uansugwi chwng samung khlainani belai kheno nangwi tongkha takhuk tei bukhuk song. Dui number o hinkhe chwng saui mankha chini Bangladesh o tongnai Khagrasori o amchaio tongnai chini kungthai bararok tabuk romdi Mog, Chakhuma, Riyang ba Garu, ha, chini o kungthai bararok borok tabuk belai kheno borok satokjagwi tongkha. Dugan pat tei nok nukhung tei mal mata, musuk, pun, wak bebakno tini khoti wngwi tini podre pod tini nana rokom khlaijagwi tongo khapang takhuk tei bukhuk song. Tei norok sai mankha na, o Khagrasori o khoroksa chini bukhukjwk tongmani, bo kaisa rape khlaijakha. O rape khlaijakmani bisingtwi a jagao kwbangmano protest khlai laikha. Tei o protest khlaimani bisingtwi kwbangmano chajakya hai khe ba hamjakya wngwi aroni Bangladesh ni fuji army rok guli khlaimani tei o guli khlaimani bisingtwi kwbangmano tong kosong tongnai lukurok borok sago guli nangwi langma chobaikha tei kwbangmano sak dukhu manbaikha. Obono kaisa chini Tiprasarokni phaisingo tabuk belai kheno hamya tini khlaijagwi tongo takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwino tini ang norokno o kokrokno muitu khlai rinani bagwi tei saui manina bagwi se tini norokni bagwi o jorani kok panda tubui phaio. Chwng kaham khe uansugwi naidi tei kaham khe naharwi naidi. Chini Tiprasarokni phaisingo belai kheno hamya boyar sibchajak tei belai kheno tong kosong tongnai lukurok thanio nana rokom tini sakao tini tam hwnai kaisa thangwi thangnani hai khe ba kaham wngwi thangnani o jinis ta hai khe ba o lamano chwng nuhurya. Tamni hinkhe bubagrani songni bosongni kaisa laibumano hai khe ba kaisa tongthano tini sokchaui tongo. Kwrwng kwrwng thaio tini Tiprasarokni sakao tini ottachar, satok pitok tini romphre somphre khaijagwi tongo khapani takhuk tei bukhuk song. Omono kaisa chini Tiprasarokni o jorao chwng uansukthai tei chwng jotono, jotono thansa khai mililaiwi, jotono chwng yak bai yak romlaiwi tei yapri baksa khai selaiwi chwng tabukni o jorao chwng samung tangnani phano wngthung, ba kok sanani phano wngthung, chobao ongkhornani phano wngthung, je kuno any jagao chwng jotono thumsa khlaiwi tei chwng pal pal khai chwng jotono yapri baksa khlaiwi chwng samung tanglainani nangkha khapangni takhuk tei bukhuk song. Tomungno chwng chini Tiprasarok o jorao hai khe bwskangni jorao chwng joto pal baksa chwng thansa wngwi chwng samung tanglai maya hinkhe. Phiyaba chini Tiprasarokni halok hai khe ba chini Tiprasarokni thinang teibo mwrakma hai khe ba komornani phaisingo thang sogwi nai. Aboni bagwi joto neta leader tei joto montri wngthung, joto sinai nungnai wngthung, joto lekha pora swikwrwng, joto kok kwrwng, joto chini Tiprasa takhuk tei bukhuk song chwng jotono thansa hai khe ba chwng kok baksa tei chwng yapri baksa wnglainani nangkha. Tamni hinkhe chini Tiprasarokni thinang tei chini Tiprasarokni future abo bwskangni salo teibo kotorma chwng komornani phaisingo thangwi tongkha. Oboni bagwino chini rangchakni joto Tiprasa takhuk tei bukhuk song chwng o jorao chwng thansa khe tongya hinkhe, hai khe ba chwng thansa khe chwng samung tanglaiya hinkhe, phiyaba chini Tiprasa o dopha hai khe ba o bosong daktino twrwk twrwk chino bino hai khe ba oroi poroi wngwi daktino komornani phaisingo thang sogwi nai. Aboni bagwino jotono chwng tabukni o jorao chwng jotono chwng chini Tiprasarok chwng thansa hai khe ba chwng kok baksa khe samung tanglainani nangnai. Tinini jorani o kok panda twi phaimani ang orono pairikha. Norok puilani simi paithak jora, norok o jorani kok pandano naitongmani bagwi norokno ang haino hai paithago jotonono kha bisingni kha kuphur tei khulumung yapharo.